ဒီညတင်မှာကဒီဘလော့ channel engineer တွေ ADMEC210 workshop practice အဲ့ဒါတင်မယ်အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုကြည့်မယ် Wix is your platform to perform on. A complete portfolio solution means you can tell your unique story with confidence. From choosing a name we are using Responding to emails takes time, but not with Grammarly. In a few clicks, Grammarly's generative AI so အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့2020ရက်နေ့ The Institution of Professional Engineer မြန်မာ IBM Technology University IUI Technical College ရဲ့ Advanced Diploma in Electromechanical and Construction Engineering အဲ့ဒီဘာသင်ခန်းစာကိုစတင်သင်ကြားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီသင်ခန်းစာကိုမစခင်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ IUI Technical College ရဲ့ website မှာဒီသင်ခန်းစာကိုယူလို့ရတယ်။ let's say တော့ www.iuitechnicalcollege.com ကိုဝင်လိုက်မယ်။ပြီးတော့မှအပတ်စဉ်သင်ခန်းစာရယူတာ။ဒါကို click လုပ်လိုက်မယ်။လုပ်လိုက်ပြီးဆိုတော့ဒါကနော် Advanced Diploma ဖြစ်တဲ့အတွက် Form 108 Advanced Diploma ADMEC Learning Scope အဲ့ ADMEC Learning Scope ကို click လုပ်လိုက်မယ်။လုပ်လိုက်လို့ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ lesson တွေတွေ့တယ်။အဲ့တွေ့တဲ့ lesson တွေကကျွန်တော် YouTube ရော Facebook မှာတင်ထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါနေပြီးတော့ Facebook lesson ကိစ္စကနေပြီးယူလို့ရတယ်။နောက်တစ်ခုကအခုမြန်မာ Professional Engineer Group မြန်မာ Professional Engineer Group ဒီ page ကိုကျွန်တော်လုပ်ထားတယ်။အဲ့ဒီ page မှာလည်းပဲအပတ်စဉ်သင်ခန်းစာတွေကိုတင်နေတာဖြစ်တယ်။အရင်တော့ကတော့မြန်မာ Professional Engineer Group ကျွန်တော်ဖွဲ့ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီဖွဲ့တဲ့ဟာအခုလည်း Facebook ရဲ့ group 400 ပါလောက်ရှိတာပေါ့လေ။နောက်ပိုင်း page များဒီကသူရဲ့ web page မှာအဓိကထားတင်ထားတာရှိတယ်။ရှိတယ်။ဆိုရင်ပြီးတဲ့ကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ကျွန်တော်ကနော်ဒီလိုAdvanced Diploma course နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဗီဒီယိုတွေတင်ပြတယ်ဆိုကျွန်တော်နော် Advanced Diploma နဲ့ B တက်ပြီးလို့ရတယ်။ B လို့ရင်တော့ second semester ကအခုတင်တဲ့နော်ဒီ Facebook တင်ခန်းစာတွေကိုဆက်ပြီးလေ့လာဖို့ပို့တယ်။အဲ့တော့မှကျွန်တော် B ကိုပေးမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ season ကိုကျွန်တော်ချမှာထားတာဖြစ်တယ်။ပြောင်းလဲထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အခုတင်မဲ့အကြောင်းအရာသည် ADMEC210 workshop practice ကိုတင်တယ်။ workshop practice အဲ့တော့တော်တော်များများတင်ပြီးသွားပြီ။ဘာပဲကြံတယ်ဆိုတော့နော် General Electrical Engineering ကြံတယ်။ General Civil Engineering ကြံတယ် General Mechanical Engineering ကြံတယ်နောက်က workshop practice ကြံတယ်။ကြံတာဒီအကုန်လုံးကဒီ page မှာကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်အကုန်လုံးတင်ပြီးတော့တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ General Civil ရဲ့ Mechanical နော် Electrical ကနော်အခု3ရက်ရှိတယ်ဘုတ်တစ်ခုရဲ့7ရက်တနင်္ဂနွေရှိတယ်3ရက်မှာ1ရက်စီမှာကျွန်တော်တင်သွားမယ်။အဲ့တော့ Advanced ဒီ course ကတော့ပြီးတော့ရှိနေပြီ။ lesson တစ်ခုပဲကြံတယ်။ကြံတဲ့အချိန်ကုန်ကအခုဒီချိန်အားစပြီးတော့နော်ဂျွန်လာကိုအထိနော်ဒီ General Electrical Engineering General Civil Engineering General Mechanical Engineering တင်မယ်နော်မတင်ခင်မှာအခုဘာကိုကျွန်တော်စလုပ်လဲဆိုရင် workshop practice နဲ့ safety ကိုဆက်ပြီးတင်မှာဖြစ်တယ်နော် workshop practice နဲ့ safety ကို click လုပ်လိုက်ရဆိုရင်ဒီမှာလုပ်ရမယ် test book ဒါကတော့ lesson တွေရှိတယ်အဓိကထားတဲ့ test book ကဘာကိုအဓိကထားလဲဆိုရင် UE and E1 ကို 1A occupational health safety E1 ကို 2A နဲ့ E1 ကို 5A အဲ့နော်စောက်တော့အဓိကထားတင်မှာဖြစ်တယ် E1 ကို 2A က workshop practice နောက်က E1 ကို 5A က assembly လုပ်တာတွေတင်မယ်နော် E1 ကို 1A ကနော် safety ကြောင်းကိုတင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့နဲ့ပတ်သက်လို့နော် E1 ကို 2A ကိုတင်မှာဖြစ်တယ်
တိုင်းတာနဲ့ပတ်သက်လို့နော်တိုင်းတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်ဒီတိုင်းတာဒီ workshop မှာပစ္စည်းတွေပြုလုပ်တဲ့ခါမှာတိုင်းတာမှုတွေအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်နော်ဒီအခုပြတဲ့စာအုပ်ရတယ် UNE E1 ကိုပြီးတော့ဒီစာအုပ်ကိုကလစ်လုပ်လိုက်ပါကလစ်လုပ်တဲ့ဆိုရင်အဲ့စာအုပ်တွေ့လိုက်မယ်အဲ့စာအုပ်တွေ့မယ် workshop နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီစာအုပ်ဒီစာအုပ်ကနေပြီးတော့မှအဲ့စာအုပ်မှာပါတဲ့အကြောင်းကဒါအော်စတြေးလျနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တေးအကြောင်းပါတင်တယ်ဟာအဲ့ရအောင်ကျွန်တော်တို့ဖားလို့ပြီးတင်မှာဖြစ်တယ် fabricate assembly ရဲ့ disseminate utility electric utility industrial component fabricate assemble and dismantle utility industry component ဒီပါလာအောင်တင်တယ်ဒါ workshop နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပစ္စည်းတွေအကြောင်းတင်ဖြစ်တယ်အဲ့စာအုပ်ကတော့ပြန်ကြည့်မယ်ဒီစာအုပ်ကဘယ်ရရောက်ရမလဲဆိုရင်ဒီကနေဒီ link ကနေပြီးတောင်းလို့နော်တောင်းလို့လိုက်တောင်းလို့ရင်ဒီ workshop စာအုပ်တွေ့မယ်အဲ့တွေ့တဲ့ဒီစာအုပ်ကိုအကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်တင်တာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ workshop နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်ကိုတင်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့စာချင်းဒီပစ္စည်းတွေထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တိုင်းတာမှုပို့တယ်တိုင်းတာမှုလို့တဲ့အခါမှာတိုင်းတာမှုကအရေးကြီးတာရှိတယ်တိုင်းတာမှုပစ္စည်းတွေ workshop နဲ့ပတ်သက်တိုင်းတာမှုပစ္စည်းတွေဆိုရင်150 mm steel ruler နော်ပေတာနဲ့တိုင်းတာနေတာဆိုရင်150 mm steel ပြီးတော့မှအဲ့ဒီနောက်ပတ်သက်တဲ့ဒီ scale တွေပုံလို့ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တစ်ခုရေးစီပြီး50 mm ကြီးတယ်နော်ပြီးတော့မှအဲ့ scale ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီပစ္စည်းတစ်ခုကိုတိုင်းတဲ့အခါမှာဒီ ruler တွေကိုတိုင်းလိုက်တိုင်း scale ဘယ်လောက်လောက်ရှိလဲဆိုတာမှတ်တာနော်အဲ့လိုမျိုးနဲ့တိုင်းလို့ရတယ်နောက်ကဒါ measuring tape ရှိတယ် measuring tape ကိုအသုံးပြုတော့လည်းပဲဒီပစ္စည်းရဲ့နော်အတိုင်းတာကိုတိုင်းတာလို့ရတယ် so now we are talking about this ruler so this is the formation of the ruler 150 mm steel ruler we utilize in the workshop and this is all the scale we read and then when you measure you put this is the width of the pin so that here you read on the scale and then we in the meantime we also utilize a measuring tape the measuring tape is to measure the larger elements now caliper ကိုတိုင်းတယ် caliper ဆိုတာဒါဒီ caliper တွေ this is the calipers are also utilized to measure the size so this is we call the fine joint caliper and spring caliper so fine joint caliper နဲ့ spring caliper လို့တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ caliper နဲ့ပစ္စည်းတွေရဲ့ဟိုအတိုင်းတာကိုတိုင်းတာတိုင်းတာဆိုမှ caliper ကိုတိုင်းတာဆိုရင်ဒီပစ္စည်းရဲ့အတိုင်းတာကိုပြီးတော့မှတ်လိုက်တယ်မှတ်ပြီးတော့မှတော့ ruler မှာသွားတိုင်းတယ် so the first thing that you use the caliper here so that this here is a you measure on the tape in the meantime this is what the inside caliper so using not inside that this is what the inside caliper ကိုသုံးပြီးတော့မှဒီရှက်ရဲ့အကျယ်ကိုဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာတိုင်းတာလို့ရတယ်နောက်က market out လုပ်ရမယ်ပစ္စည်းကို market out ဆိုရင်ပထမဆုံး market table လုပ်တယ် so we use a market table to mark out the work piece so in the meantime we also use an engineer tri-square engineer tri-square is a use a vertical and a 90 degree market so that engineer tri-square လည်းရှိတယ်အဲ့ဒါကိုအသုံးပြုတော့မှ90 degree market ကိုလည်းပြုလုပ်တာဖြစ်တယ် so this will also be the we also use a beaver gate ကိုသုံးတယ် so we also use a beaver gate that to the measurement in the scale guide also here is a combination set the combination set includes the clamp and subscriber they are the different materials protractor to measure the angle combination set မှာကျတော့ဒါ angle ကိုတိုင်းတဲ့ကိရိယာတွေရော beaver gate ရော clamp တွေရောအကုန်လုံးပါတယ်เนาะဒါတွေကတော့ဆို combination set ကြီးတယ်အဲ့ combination set ကိုသုံးပြီးတော့ workshop ပစ္စည်းတွေတိုင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ center line ကိုသုံးပြီးတဲ့ combination တိုင်းတာနောက်က striver လို့လေပစ္စည်းပေါ်မှာတိုင်းတာတဲ့အခါမှာဆိုရင်မှတ်ဖို့ပဲเนาะချစ်ဖို့ရရတာ striver လို့ခေါ်တယ် so here on the striver we can make the scribe so that we also utilize the scribe to mark out the marking so marking is mark minus striver ဒီအမှတ်သားတွေမှတ်တဲ့အခါမှာကျတော့ striver နဲ့မှတ်ရတာဖြစ်တယ်နောက်က divider လို့လေ divider တွေရဆိုရင်တော့ circle တွေဆွဲဖို့ပဲ divider လို့လေ so we also utilize the divider to draw the circle အဲ့ဒီကမှဆိုရင်ဒီ measuring gate တွေရှိတယ် survey gate ကတော့ပစ္စည်းတွေရဲ့အမြင့်ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာတိုင်းတာဖို့ရဲ့ survey gate ကိုသုံးတယ် so we also utilize the survey gate to measure the height of these elements နောက်ပြီး jenny clipper လို့ခေါ်တဲ့ jenny clipper တွေဒီ line တွေဆွဲတဲ့အခါမှာ jenny clipper တွေ parallel line ကိုဆွဲပေါ်တယ် jenny clipper utilize to draw the scribing line in the parallel နောက်တစ်ခုကတော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီ jenny clipper ကတိုင်းလိုက်ပြပါကောင်းပြီးဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့နောက်တိုင်းဒီဘက်ကိုလုံးနေဘယ်လောက် diameter ရှိလဲဆိုတာသိရမှာဖြစ်တယ် so that this also that we can do the set here and the diameter and we set on here then you can know the scale
နောက်ကပန့်စီရှိတယ်စင်တာပန့်စီပြုလုပ်တဲ့ပတ်ဆိုကတူမှာတူနဲ့ထူလိုက်ပြီးတော့အမှတ်လားမှတ်တယ်အားဒါပတ်ဆိုခေါ် So pass are utilized to mark. So in this case, you also need to use the hammer. Make the hammer the pass the elements. And not to the pass the hardy pass progression of this you will target hammer saying the need hardy procedures or pass so that is local way. So the pass are utilized to mark the progression. The progression you mark logo the pass will go up today. Now so we marking out the local hardy. ဒါတော့ဒီမှာပြောတဲ့အတိုင်းပဲဆိုဘလောက် market out လုပ်ခဲ့တော့ ACBM practice ကိုရေးထားတာဖြစ်တယ်။နောက်က dimension ဆော့ကြောပြုလုပ်တဲ့ဒီနော်ဒီပုံစံကိုရဖို့အတွက်ဒီရှိမဲ့တယ်ဟိုမှဖြတ်တောက်ပြီးတော့မှနော်လိုအပ်တဲ့ပုံစံဆွဲတဲ့ market လုပ်တာကိုပြတယ်။ So this is that we want to use this pieces. So in this case we use the sheet metal. Sheet metal we cut the thing and then we can fix it and this is punching we are making the forming. Holding the cutting, this is your whole water now. Best vice will do it. Now, build to what it built to Martin, now, fit your, now, sliding your, now, you know, Yari, now, handed, now, say, your, this will be Johnny who's ever time, your, here, your one part. So, we also utilize a vice. Vice is utilized to hold as a tools and equipment. So, that in this case, is include the sliding and fit your. So, by opening the handle, turning the anti-clockwise, we can open and then we can put the any material warpies in the two jaws and then you have to tie them. So this is the way we can utilize it. Hold as a tools. Now offset vice will call it. Now bend vice here. Now bend vice. Now offset vice will call it. Offset vice got aပုံစံအမျိုးမျိုးထားနောက်တစ်ခုကတော့ဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာ clamp ဒီ pipe လုံးတွေပါနေတော့ logo တွေတော့ clamp pipe လို့ရှိတယ် hand pipe hitch pipe နဲ့clamp pipe. So we also utilize hinge pipe and clip pipe. So this hinge pipe this side, we can hold it. This is what is our pipe. Pipe can be hold by the hinge pipe and clip pipe. Now hinge pipe and clip pipe will hold your pipe you, you hold it. Now, go to my brother saying the high goes on the camera saying high got the best vice got the color here, make you know, the same type that I don't know. So in this case, when you are assembling the vice must be at the least wrist position at the height of the wrist, and we use a filing so by this way. So do not need to bend your back, do not bend the back, and without bending the back, you have to do the jaw. So this is the way we have to allocate the appropriate height. Then how we know below it, no, a little yard, this or the animal doesn't have it. And why you look at the PC the food yard with a soft and a jolly, a material, the yard of PC. So that this bite is usually the half. So it's a rush, so that the tooth won't be savvy can be damaged. Therefore, we have to buy a soft and a jaw. Now, soft and a jaw, who time, but the device got none of me out. We are Jana, a low PC out, just see night, and then just see my tipsy out, soft and a jaw, have your PC. Yeah, kidding. Now, this is a look at the hacksaw. So it is a hacksaw. Hacksaw you guys look at the warpies. So hacksaw, this is you cut over the hacksaw. Now, fringo for it, now fringo for it. And a hacksaw are two pieces to put Yama here. Wow, we have two pieces for it. I two pieces got off, no? You can come at the deal here. So this is for the two pieces of the hacksaw. Here, and then when you find hacking, so you can also see the blade. And of course, now has all guy army. Let the guy, this is how to handle the handsaw. You need to use the two hands, one hand here, another hand here, then you have to cut. So this is also important. If you round position, you can damage the handsaw blade. I look at the camera, you did it. Take your P tight up your look at me. It has probably Joe on it. And Joe Majoa book as in a job. No one much in it. Now, you got a cheese out of this you, then I feel when I powder it, do the cheese, don't not kill it. Cheese are utilized to use that cutting. So this is the side of the form of the cheese. Here is a cutting edge.
your cutting angle, your head, and this is the body. Chicken master da do it for the heat da cutting near da cutting head angle call it. That's why go cheese it. This is the cool no China thing on cheese in it. No south body, south one and China south one and powerful people today. So in this case this angle A is a right angle and B is a cutting angle, C is a clearing angle, and so there are ABC. When cheese and if you cut on the angle A, angle B, angle C. You right angle call it, via cutting angle call it, via clearing angle call. So this is the cheese, utilize the cheese and cut that. Then so in this case the angle ABC. A is a right angle, B cutting angle, and C is a clearing angle. Now look at the cheese and you will put in so now and the cheese will see here who are kidding. So this is a when the cheese hedges are found the mushroom, in this case you have to dry it and to change the design. This shape for safety. And now got a fire. Now fire the same body, the same as we now fire a meat and your body. Now say the wine of body. Now they find the queer, or the same queer not go yard. So here is a you see that part of the pie. So here is a land, this is a point, this is ash, and this is a body, and this is a dam. And here I will show now. So this is body a diagram of the pie. Now final the comma so fire, flat pie here, hand pie here, round pie here, triangular square pie here. So all the five other flat pie, hand pie, round pie, triangular square pie. And final the comma, this is your booty or Benyama. So this is the location. So depending on the what piece, you have to pick the appropriate side of the pie. The people and they are use out the down to this try get finance one. The Hawaii will not be round pie on the one kidding. Now the other day at Yang should not flat pie on the one. So this is for the we are using this pie to finding the difference of service. Find the command does into what they have the tobacco and single color. So this is a tobacco, this is a single half. Normally the pie should be a 300 millimeter and plus the cup pie. And last way, you better than cross finding for it, you swear at the law, draw finding for. So this method is a cross finding and this method of finding is a draw finding. File, file, you clean over yard. So in this case, this is a great or draw finding. Now, many of you look at how much in the many group killer, the final copy and unity group killer of Yala. So, in this case, here you see there's after fighting, the surface will be this shape. Now, holding a cutting, look at the CD. Now, got three low men, powder come out in the frisbee look for it. Frisbee. About comment. So this is the display. So here we got the body, this is the tree, this is down, this is the most of taper. So when you tree, so tree take out this is how people and you share your tree look at it. Now when tree take up as well. And you see that this state, so this state. This is here, so this diagram here, so this way this shape. When you tree, so that will be the shape of the very whole. Cutting the clear angle. You might see that the angle as we clear angle here, the other is a white angle, the other clear angle here. Cutting a clear angle we got. So there will be the this question when you are drilling, so what people will be coming of this. Now, drill the camera saying, no, this you will drill this for the phone. So this is for the how to drill and how the what will be coming out. And this is a right angle. And you might see the angle of the right angle. This is the right angle of the tree. Tree type data, you get special grade data, come to chance school. Now, they look you are come to chance school that they need for your So this is for the tree and we are fixing the come to chance school. Now we are secondary. Now masonry tree. This is for the masonry tree. Carbide tebe masonry. The cable is carbide tada, dancing carbide tada. Tada is with that. They are near Madame majority. The concrete by power masonry tree will go on up. So here is a carbide tebe masonry tree. So this is a tebe is a dancing carbide
So therefore, the masonry is a very hard. So they can utilize to drill the concrete surface. Now we've got a whole saw over there. This is a whole saw. Whole saw for the training safety in the battle. They look at Kama so in that we are cutting speed. They are the V by T equation and equipment. When the Kama we are cutting speed, we are block time, we are diameter, and our spin and speed, I equation. So this is for this equation utilized to calculate the spin and speed, cutting speed. So in this case, N is the spin and speed of the machine, V is the cutting speed, and D is the diameter of the tree. Alors, tree bien de pour va bien bio, non, resharpen le pour aller créer dans le pour ame. Na ma tree toi, non, di中间多我嘛，bien mi, 全体后ပြုလို့တဲ့créer dans le pour嘛ဖြစ်တယ် Resharpen in the twist tree, when the head of the twist tree is blunt, in this case we have to resharpen. In this case we have to utilize head or hand glider. So when you are making a training, it's very important. You have to wear the safety goggles. Alors, treeသုံးနေတဲ့အခါမှာဆိုရင် walk piece တွေကအချိန်နဲ့ထွက်လာရင်မျက်စိကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ဒီမျက်မှောင်ကိုတက်ရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ this is resharpening or how resharpen the tree တစ်ဒီရမယ့် tree တစ်ကိုရှောက်လုပ်တာကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ် so this is for the resharpening of the tree တစ် by the glider ဒါဆိုရင်ဒီ tree တစ်ကိုမှ glider နဲ့ဒီ sharpen ပြန်ပြီးတော့ခြုံအောင်လုပ်ပြုတ်တဲ့ဒီကိုပေါ်ပြထားတယ်So now the describer တွေပတ်စီဟိုပြန်ပြီးတော့နော်ဟို resharpen လုပ်တဲ့ဒီပြန်ပြီးတော့တွေးတဲ့ဒီပေါ့ဒီဒါဆိုရင် describer တို့ပတ်လို့ပြန်တွေးတဲ့ဒီဖြစ်တယ် So this is called sharpening the describer and punch နောက်ကတော့ဒါက drill machine နော်ဖောက်ဆက်တွေမှာပါပါတယ်ဆိုရင်ဒီမှာ spin တွေရှိတယ်ဒီမှာ drill ကတက်ရတယ် watt တွေပဲရှိတယ် collar ရှိတယ်ဒီမှာ motor ရှိတယ်ဒီမှာ hand lever ရှိတယ်ဒါဆိုရင် drill machine တစ်ခုရဲ့ bench drilling machine ပေါ့ So this is a bench drilling machine So we use spin the speed, here with the hand speed lever, and here a watt table, here a base, and this with the column. So this is the drilling machines and component. A drilling machine who is a by the they also this is about column drilling machine. This is about column drilling machine component. Column drilling machine where say by. Now to go ram radial arm drilling machine. Now low key about radial arm drilling machine component. This year, this is a radial and drilling machine for the very last piece drilling. Very take your gear to see the radial and drilling machine and go on power up here. Hello. The yellow by the trap on is a V trash here, ACM for it. Now about the square trap for it. This is side on the trap. This is we call a V thread, and this is ACME thread, and this is for the square side thread. So this is also the flat thread thread. Now the flat thread thread so called. Now thread ပုံစံမျိုးတွေပေါ့လေ။တော့ဒီthread ပုံစံမျိုးတွေကဒီတစ်ခုတစ်ခုကြားနေပါဆိုရင်တော့ pitch လို့ခေါ်တယ်ဒီဟိုအကြောင်း lead လို့ခေါ်တယ်။ So this is the pitch and lead. အဲ့တော့ this is right hand thread. ညာဘက်လှည့်ပြီးဝဲဥကြောင်ညာနော်။နိုင်လက်တာတိုင်းသွားပြီးလှည့်ပြီးဝင်ညာဘက်လက်တော့ဘယ်ဘက်လဲlet your wing or left hand thread for it. So this is the right hand thread. Right hand thread is a crosswise position, and this is the left hand thread is an anti-crosswise position. Now got isometric thread for the other. This is the 60 degree. So this is for the sign of the isometric thread. Now got impedance thread, BS to BSL thread here number. So this is the impedance thread or BS to BSL thread. Hello. The pitch ကိုကတော့ဒါကြောင့်လည်း pitch meter နဲ့တိုင်းတယ်ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒါလေးဒါနဲ့ဆက်ကိုတိုင်းနေတာ pitch meter so this is a checking the pitch we utilize a temperature pitch gauge so we use a pitch gauge to measure the pitch of the thread so pitch of the thread က pitch ဘယ်လောက်ရှိသလဲเนาะဒီအစိတ်တစ်ခုကြားမှာဘယ်လောက်အကွာဝေးရှိသလဲဆိုတာကိုဒီ pitch gauge နဲ့တိုင်းတာဖြစ်တယ် so this is the pitch gauge utilized to measure the pitch of the gauge နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ stop နဲ့တိုင်းတယ်အဲ့တော့ဒါ wet ကိုပေါ်မယ်ဆိုရင်တစ်ခုရှိတာကအတွင်းရစ်နဲ့အပြင်ရစ်အပြင်ရစ်ကိုပေါ်ဖို့အတွင်းတိုင်းကိုပြောရမယ်တိုင်းနဲ့ပြောရမယ်နောက်အတွင်းရစ်ကြတော့တက်တယ်လို့ဒါဆိုရင်စောက်ရတိုင်းက
ခုနပြောတဲ့တော့ web ကိုခေါ်တဲ့ tab တို့ tab ကိုလားဟိုက tab တို့ ထိုင်လို့သူကနေပြီးတော့ဒီမှာဒီလက်ကင်မှာတတ်ထားဖို့ပဲเนาะဒါ stock နဲ့ ထိုင်လို့ခေါ်တယ် so this is a stock is a we can fix the tab for the internet threading and a tie for the external threading so both the tab and tie can be fit to the stock so all that we fix the stock tab and tie in the stock and then we can use the hand then we can do the tapping and external thread and the internet thread are tapping အဲ့တော့မှဒီ tie မှာเนาะခုနပြောတဲ့ဒီမှာဒီ stock မှာเนาะခုန tie လို့เนาะတက်လို့တက်လိုက်တက်ပြီးတော့မှလက်နဲ့လှည့်ပြီးတော့ဒီเนาะ web တွေခေါ်တာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် tie เนาะအပြင်မှာရှိတဲ့ pipeline တစ်ခုရဲ့အပြင်မှာရှိတဲ့เนาะ thread ကိုခေါ်ဖို့ပဲ tie ကိုသုံးတယ်ဒီ tie ကိုဘယ်ထဲမှာထည့်ရမလဲဆိုရင်ဒီ stock ထဲမှာထည့်ရမယ်ထည့်ပြီးတော့မှเนาะအဲ့မှာဒီ web ကိုခေါ်ရမှာဖြစ်တယ်တော့အပြင်ရေး web ကိုခေါ်ဖို့ပဲ tie ကိုသုံးတယ်အဲ့ဒီ tie ကိုမှဒီ stock ထဲမှာထည့်ပြီးတော့မှအပြင် pipeline တွေမှာเนาะ pipe တွေမှာအပြင်ရေး web ကိုခေါ်ရတာဖြစ်တယ် so we utilize a tie button tie is utilized to form the external thread so this button tie you have to fix into the stock and then you can form the external thread on the surface of the pipes now ဒါပါစေ external thread ကိုပေါ်တဲ့ပုံစံလေး stock တွေပေါ်လာပြထားတယ်နောက်တစ်ခုတော့ tab เนาะအတွင်းဝင်ဒီ web တွေပေါ်တဲ့ဆိုတာဒီ tab ကိုလည်းပဲဒီ tab ထိပ်ကိုဘယ်မှာထည့်မလဲဆိုရင်ဒီ stock ထဲမှာထည့်လိုက်တယ်ဒီစားမှာထည့်မယ်ထည့်ပြီးတော့မှเนาะအတွင်းရေး web ကိုပေါ်လို့ရပါ so that this is a tab is utilized to do the external thread in the pipe so this thread this head you have to put into the stock and then you can use a hand and then you can make the internet thread အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ stock မှာရှိတဲ့ tabber thread တွေရှိတယ်เนาะ tabber thread စလိုက်ရ tabber thread နဲ့စပြီးတော့လုပ်ရမယ်စလိုက် tabber thread ရှိတယ်ပြီးတော့မှ intermediate thread ရှိတယ်ပြီးတော့မှเนาะ bottoming thread ရှိတယ်အဲ့ thread 3မျိုးလုပ်ရမယ်စလိုက်3မျိုးရဆိုရင်စလိုက်ခေါ်ရင် tabber thread နဲ့စမယ်ပြီးတော့မှ intermediate thread နဲ့စပြီးတော့လုပ်မယ်ပြီးတော့မှเนาะဒီ bottoming thread နဲ့ဆက်ပြီးတော့တက်နဲ့ဆက်ပြီးတော့ဒီ web ကိုတောင်းခေါ်ရမှာဖြစ်တယ် so in this case when you are using firstly you have to utilize a tabber thread firstly after that secondly you have to utilize intermediate thread and finally you have to utilize a bottoming thread so there are 3 tab ဒါတော့ tab range အဲ့ tab ကိုမှဒီကို range ကိုပေါ်ပြတာလေ so this is a tab range အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ tab ကိုမှเนาะဒီ tab ဒီထိပ်ကိုဒီ tab range နဲ့ကိုထည့်လိုက်မယ်ထည့်ပြီးတော့လက်ထည့်ပြီးတော့เนาะ web ကိုပေါ်လာဖြစ်တယ် so that in this case what you will is that this is a tab this one you have to put into the here and then you can use it now you can make the thread အဲ့တော့ whole side ကတော့ဒီ equation ပေးတာ tapping whole side က diameter ထဲကနေ pitch ကိုလုပ်ရမယ်အဲ့မှာအပြင်တို့ကเนาะ L14 2 thread ဆိုရင်ဒါ diameter 14ရှိတယ် pitch က2အဲ့တော့ 14 က2စဉ်12 mm အဲ့ whole side က12 mm ရှိတာဖြစ်တယ် so this is the equation to calculate the tapping whole side equal to nominal diameter minus pitch of the equation in this case L14 multiplied 2 thread in this case this is a 14 is a diameter 14 millimeter diameter pitch is 2 so that whole side is a 14 minus 2 equal to 12 millimeter အဲ့တော့နော် L14 နဲ့2ဆိုတဲ့ thread ကိုတွေ့ပြီဆိုရင်နော်သူရဲ့ diameter 14ရှိနေတယ် nominal diameter pitch က2ရှိတယ်အဲ့တော့14နဲ့2ဆိုရင်12 millimeter ဒီ whole ရဲ့အရွယ်သားဒီ12 millimeter ဖြစ်ရမှာဖြစ်တယ် tapping head ကို tapping တော့ thread လုပ်တဲ့အခါမှာပထမဆုံးသူကအပေါက်ဖောက်လိုက်ရမယ်ဖောက်ပြီးတော့မှပစ္စည်းကိုတေးကြလုပ်ပြီးတော့မှနော်ဒီလိုအပ်တဲ့ဆက်စားရင်းက tabber thread နဲ့စမယ်ပြီးတော့ intermediate thread သွားမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ခါမှာ cutting fluid လည်းထည့်ရမယ်နော်ဒီချောစီလည်းထည့်ပြီးလို့ပြောတယ်လုပ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံးရမှာ bottoming thread နဲ့စရမှာဖြစ်တယ် so the firstly we want to make the thread firstly we have to do the hole you have to drill the hole and what must be held securely and you have to use a tab so firstly you have to use a lubrication fluid in the meantime firstly we start with the tabber thread and then second step will be the intermediate thread and finally you have to do the bottoming thread so this is the way we are making the hole အဲ့တော့ဒါဆိုဒီပုံစံဆိုတော့ pipe ပေါ်မှာ thread လုပ်တဲ့ပုံစံနဲ့ pipe ကိုဒီမှာ pipe နဲ့လုပ်လိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ tabber thread နဲ့เนาะဒီပုံကိုခေါ်တာဖြစ်တယ်
ဆိုအဲ့မှာကြည့်လိုက်ရင်ပါနော်ဒီ pipe ကိုမှသူကအပြင်ရဝက်ယူလုပ်ချင်တယ်အပြင်ရဝက်ယူလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဒီ pipe ကိုဒီမှာနော် wall bed မှာတက်လိုက်တယ်တက်ပြီးတော့မှခုနပြောတဲ့နော်တောက်နဲ့ဒိုင်နဲ့ယူလိုက်တယ်ဒီ ice stock တိုင်းရလှည့်ပြီးတော့မှဒီဝက်ကိုအပြင်ရဝက်ကိုခေါ်တာဖြစ်တယ်so this is what အပြင်ရဝက်ကိုခေါ်တာဖြစ်တယ် so we want to make the external thread so this is what this pipe so this pipe is that we hold by the pipes and then here is a die and the stop and here die so you can rotate and then we can form the finish step တရားချင်း finish step ကိုအဲ့လိုနဲ့ပုံစံပေါ်လိုက်တာဖြစ်တယ်နောက်က handle တွေဒီနေ့ handle တွေမှာတော့သူက hammer စူတွေပုံးတယ် hammer ကဒါ in သူ့ရဲ့ပုံနေတာတော့ဒီ hammer so this is we use the engineer hammer in the meantime this way the hammer safety this was the open hammer so this is the engine hammer နောက်က hammer တော့ပုံပစ္စည်းကိုမှဒီပြုတ်တူတဲ့နော်ညှက်ပြီးတော့မှဒီနဲ့ထိုးရမှာဖြစ်တယ် repeating လို့တော့ပြီးရင်အဲ့လိုတိုင်းလုပ်ရမယ် so in this case the work piece is hold by the vice and then we use a hammer and then we can form the shape so this is the way we measure we form the do the job on the vice now we got a claw hammer this is a kind of the claw hammer now that's soft hammer ဒါဆိုလက်ကြားမှာဆိုရင်တော့ဒီကွာကြားရှိတဲ့အဲ့ကွာကြားနော်တန်နေပါလေထုတ်ဖို့အတွက်ဒီ claw hammer ကိုပုံတယ် so this is the kind of the claw hammer to remove the knee နောက်တစ်ခုကတော့ဒါဒီ hammer ဒီ soft hammer ပစ္စည်းတွေကတိမ်ယူတဲ့ပစ္စည်းကြတော့ soft hammer နဲ့လုပ်ရတာဖြစ်တယ် plus by hammer နောက်တစ်ခုကတော့ screw driver တွေကြပါလဲဆိုရင်ဒါ head ကအမျိုးကြီးတယ်နော်အများဆုံးကတော့သူက fillet head နဲ့နော် fillet head ကအများဆုံးသုံးပြီးတယ်နောက်ပြီးတော့အများဆုံးအပြင်တော့ flat head ကိုအများဆုံးသုံးတယ် so this is a screw driver head different kind of screw driver head mostly we use a fillet head and the flat head flat blade screw driver ကြတော့ဒီမှာပေးလာတဲ့ flat blade screw driver ကိုနော်ဒါ this is the kind of the flat blade screw driver and this is a fillet head screw driver ဒါ fillet head ရှိတဲ့ screw driver လေးကိုနောက်တစ်ခုကတော့ offset screw driver ဒါ offset screw driver offset screw driver ဒီ nut တွေပါရအထဲဝင်နေတယ်နော် low driver screw driver ထည့်လို့မရရင် offset screw driver နဲ့သုံးရတာဖြစ်တယ် so we offset screw driver is like when the nut is located we can unscrew with the screw driver in this case we use the offset screw driver နောက် spanner တော့ဒီကွာ spanner ဒီကွာဆိုရင်ဒါဒီhexagon နဲ့ nut ကိုဒါ spanner နဲ့ထားတာဖြစ်တယ် now we also use the spanner is a we can hold the work piece by the hexagon and nut can be hold by the spanner အဲ့မှာ spanner တွေက ring spanner ရှိတယ် combination ring နဲ့ open spanner နောက် offset angle ကဒီစီကိုဒီမှာထည့်ပြီးမှဒီ spanner နဲ့နော် anti clockwise ထည့်ရမယ်ဒါကြီးလက်တာနဲ့ပြောင်းပြန်ထည့်ပြီးတော့ nut တွေကိုချွတ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီဒါ open နဲ့ဒါ ring spanner so this is where we also utilize the spanner here so we have to turn the anti clockwise to loosen the screw in this means that here is combination ring and open spanner so this is the open and this is the ring spanner ring and open spanner ကိုနောက်တစ်ခုက key has got a rest မှာရှိတဲ့ key ဒါက key so this is a key also utilize the hexagonal wrench and this is a shifting spanner so this is a variable jaw shifting spanner ဒါဆိုရင်ဒီ jaw က just လို့ရတယ်ဒါ shifting spanner shifter လို့လည်းခေါ်တယ် shifting spanner လို့ခေါ်တယ် so shifting spanner include the variable jaw we can adjust the position of the jaw opening of the jaw နောက်တော့ pipe wrench ကအိမ်မှာသုံးတဲ့ဒီ pipe ဒီဟိုပိုင်ကောင်းတွေပါဖွင့်ဖို့ကြတော့ဒီ pipe wrench ကိုသုံးတာဖြစ်တယ် so pipe wrench are utilized to remove the water tap very tight mean we have to utilize the pipe wrench ကိုသုံးပြီးတော့မှဒီဟိုပိုင်ကောင်းတွေပါဖြုတ်တဲ့နော်ဒီလို pipe wrench ကိုသုံးရတာဖြစ်တယ်ဒီက footprint wrench ကိုခေါ်တယ် this is also footprint wrench to remove the pipe ဒီ pipe တွေဖြတ်ဖို့ဖြုတ်ဖို့အတွက်ဆိုရင် footprint wrench ကိုသုံးရတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ combination plier so this is the combination plier အဲ့ plier ရှိတယ်ဒါက diagonal cutting plier လို့ခေါ်တယ်ပစ္စည်းတွေပါလေဒီကတ်လို့ဖို့အတွက်နော်ဒီ
wire တွေ cut လုပ်ဖို့တဲ့ diagonal cutting plier လည်းသုံးလို့ရတာဖြစ်တယ် so this is for the flexor screw jaw combination plier this is for the diagonal cutting plier နောက်တစ်ခုတော့ multi grip plier this is a multi grip plier here is a round nose plier this is a V grip plier ဒါ round nose plier ဒါ V grip plier ဖြစ်တယ်နောက်က long taper nose plier ပစ္စည်းတွေ insulator တွေဘာတွေဆွဲဖို့เนาะဒီတက်ဖို့အတွက်ကြတော့သေးတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုကင်ဖို့တဲ့ long nose plier ကိုသုံးတယ် long nose plier is utilized to hold a very small piece of material in this case we utilize the long nose plier အဲ့တော့တက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် internal external clip or snap တွေသုံးတဲ့ပစ္စည်းကိုလုပ်ဖို့တဲ့ long nose plier လည်းသုံးတယ် long nose plier utilized to use the external internal circlip or snap rings တော့ပစ္စည်းတွေကို join မယ်ပစ္စည်းတွေကိုတက်တဲ့ခါမှာဆိုတော့ bolt နဲ့ washer နဲ့ nut နဲ့ကိုတက်တာဖြစ်တယ် joining is usually we utilize the bolt washer and nut to fix and bolt and nut အဲ့ကောင်မှာရှိတဲ့လာပြီးတဲ့ screw တွေအမျိုးမျိုးတွေကိုဖော်ပြထားတယ်နော် there's a kind of the different kind of screw utilize for the fitting ဒါတော့ carry bolt နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ပုံစံဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါ plate flat washer ပုံဒါတွေကတော့ဒါတွေ spring washer ရဲ့ပုံတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ plain flat washer this is a spring washer and also that we have used a nut the washer တွေကိုတက်တဲ့ပုံဖော်ပြလိုက် so in this case use here this diagram you see that two one nut and a long nut so that we can fix it over nut by using a standard nut and a long nut now we got a set dimension screw ကတော့ညသောအပြင်တော့မျက်နှာပြင်ကိုဒီဖောက်ရမယ် drain နဲ့ဖောက်ပြီးမှ screw ပြရမယ်ဒါ set dimension screw ကြတော့အဲ့လိုအပေါက်ဖောက်ဖို့မလို့သူ့ကိုပဲမှာပဲတခါလေးကိုနော်ဒီအပေါက်ပါတခါလေး screw ရောအပေါက်ဖောက်တော့ screw တက်တာတခါလေးလုပ်ပါတယ်ဒါ set dimension screw လို့ခေါ်တယ် so normally so if you want to fix something you have to three and then you have to put the screw but the set dimension screw doesn't need to be three it's English it says include the thread so this is a gimlet point and a flow from thread so this is a set dimension screw set dimension screw ကဒီဖောက်ဖို့မလို့သူ့မှာပဲเนาะတက်လို့ရတာ flat တို့ mushroom တို့ counter sun တို့ target head တို့ ice screw တွေရှိတယ်အများဆုံးသူ့တော့ target head ကိုသုံးတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ main type of the flat head are the flat head mushroom counter sun and the target head အဲ့တော့ဒီမှာဒါတွေကြတော့ rabbit တွေ rabbit က this is for the port rabbit and sea rabbit counter sun rabbit ဒါ rabbit လုပ်တဲ့ပုံတွေပေါ်ပြလာတယ် rabbit လုပ်တဲ့ပုံတွေrabbit ကြတော့ rabbit တက်ပြီးကတော့ဒီနော်ဒီစို့တက်မယ်ဆိုရင် rabbit gun နဲ့တက်လာဖြစ်တယ် so rabbit gun is utilized this is for the hand operated this is lever operated and the lazy downs are rabbit gun is utilized to fix the rabbit ဒီ rabbit တွေကိုတိုက်ဖို့အတွက်ဆို rabbit gun ကိုပုံတယ်သုံးတဲ့ rabbit gun ကြတော့ဒီမှာပေါ်ပြတာဒါ hand လက်နဲ့ operate လုပ်တဲ့ rabbit gun ဒီက lever operated and lazy downs are rabbit gun ရှိတယ်နောက်ကတော့ solar တွေ solar ကြတော့ manual method welding နဲ့ဒါဒီ solar လုပ်တဲ့ပုံပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ် in this case solar တွေဒါသုံးရတဲ့ solar ကြောင့် PV solar က general purpose machine solar တွေသုံးတယ် CC40 solar ကြတော့တင်းနဲ့နော်ဟိုကလက်နဲ့တင်းနဲ့ပါတဲ့အချိုးစား PV solar ဒါကြတော့နော် general machine မှာသုံးတယ် 40cc solar ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်ညံ့ဆန်းနော်ဒီ6လို့ရတယ်နော် machine melting point က185ရှိတယ် 40cc solar ကြတော့ 4 solar လို့ခေါ်တယ်နော်သူက carbonate ion တွေမှာသုံးတာဖြစ်တယ် so this is also you start the type of the solar ဒီချက်တဲ့ဆောင်းတွေနော်ဒီဆက်တဲ့ချောင်းတွေမှာဒီရောင်းတွေမှာဆိုရင်နော်ခဲတဲ့တန်တူနဲ့ပါတယ်ခဲတဲ့တန်တူနဲ့ပါတယ်အစပေါ်မူပြီးတော့ 50cc 40cc ဆိုပြီးတော့ခွဲရတာလေ 50cc က general purpose solar တွေမှာသုံးတယ်佢哋話သုံးတယ် 40cc ကတော့များများနော်ဒီ6ပွားလို့လည်းသုံးတယ် cc ကတော့ဒါအကျန်းစော်မှုလည်းသုံးတာဖြစ်တယ် so those are the type of the solar are depending on the percentage of the composition of thin and the lead so in this case 50 by 50 solar is a general power solar in
CC40 is the quiz solar and the 40 cc the cool solar. And this is the low blood solar in the budget this year for the Emma. Solar to the can, solar to the commodity, so he said it. He kind of don't want to pit it. Solar iron and don't want to pit it. Solar iron utilized to do the solar. I'm a temperature and it never, but not the kind of temperature Yashi of local to other pit it. Solar look at Kamasu that can't look at Pongani. My solar Mamma, my solar, cannot do I 2 million solar. He said a young. So this is the way to the solar. Fuzzy solar, and we have to put the thing here, and this is put the solar, and then we get heat, and then we can put the solar in, and then I don't. This is what you know what solar in kind of Pualo and Lobima is he down there. Chile, I'm a year no, he said we are killing. So this is the inspection of solar joint. Solar joint the Pongani. Solar joint Pongani Masu, Chile the Kama, high temperature in the low temperature, and low temperature 4. Now the solar in Joya, Rudy Chile that's what it no, for the hall. The two Pongambo, the solar Joya, Gaula, Sicilian for the other kid. So this is a diagram, and we can see the inspection of solar joint. Depending on the high temperature, low temperature, the shape can be happening. So those things are can be inspected. And I solar look at you for the other, solar look at me. Electro static damage to my people where look at it, no? Look at it. Risk level for one of it. At all. The solar electrostatic charge is killer, and I will go with it. Risk level for one of it. That's what a power to the job. A power to the other power grinder. The anger grinder. Now power to the grinding machine. So this is for the power anger grinder. This is also the straight grinder. And this is for the tie grinder. And here center. The end of the tie grinder is center area the power to the kit. That's what drilling machine, Henry machine. Then I go beyond anybody powder way, the Henry left, then the power light of your mouth. So I may have your mouth, no look at it. By line body, go to buy the Koyama today. Now, the local battery look at Henry of the Harry. So this is a Henry. We penetrate the wall, and then we put it, and then we have to put a plug, and then we can press all the wall plug, and then we can press it on you. So therefore, this is the time. The Henry, then they power the Henry here. That's all. In the hammer go. And now, call that machine, battery operated machine. Battery operated machine called the machine. And here we get jigsaw hand cutting tool. And here is the hand, the shearing machine. And this is shearing. This is the shearer. We cut for the blade. For the blade, we can use the shear bar. Shears. That's what a nibbler. She made a couple of nibbler. Nibbler. This is the nibbler you guys who got the sheep at it. Now she made a work out. You see there, she made a siding. She made a Tamyari body, a Tamyari Pabu, she made a side with my Osia standard yard. She made a side, Osia standard, she made a side for Yala. So this is a she made as when it does a blade, she made as so they are side in crossing with the Osia standard. The she made a you what? Kalu, you would have for Bioma, do it, Sagi Poti, he looked at our 5 line Wabu Bear. Give it freely, give it hanging in pony, and look for the she made it go on a kidding. That day, no lead one with that line in pony, and I she made it in the one. So she methods are utilized. So we want to form a ventilation tap. In this case, we have to cut a sheet metal, we have to form a sheet metal, we have to bend a sheet metal, do the across the diagram. So those are the side of the sheet metal in crossing the Austrian standard. Sheet metal couple of the disease are not about this way. 10 slit ကိုသုံးတာဖြစ်တယ်။ universal straight line 10 slit 10 slit က utilize to cut the sheet metal
ဒါဆိုရင် universal ရှိတယ် curve ရှိတယ် straight line tin snip တွေရှိတယ် tin snip က utilize ကတ်တယ်ရှိမှတယ်အဲ့တော့ဒါဆိုရင် straight line ရှိတယ် left hand နောက်ဒါက right hand ဒါ snip တွေရှိတယ် left hand နဲ့ right hand snip တွေကြောင်းပေါ်ပြထားတယ် so this is for the tin snip left hand နဲ့ right hand snip and also that this is the universal tin snip curve and straight နော်ဒီရှိမဲ့တဲ့ပြတန်ပြားတွေဖြတ်ဖို့အတွက်ကဒီတန်ဖြတ်တဲ့နော်ကတ်ကြီးပေါ့လေတန်ဖြတ်ကတ်ကြီးအင်္ဂလိပ်တော့ tin snip လို့ခေါ်တယ် this is the universal ရဲ့ curve ရဲ့ straight snip ရဲ့ရှိတယ်အဲဒါဆိုရင် left hand နဲ့ right hand တန် tin snip တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေသုံးပြီးတော့မှဒီပစ္စည်းကိုရှိမဲ့တော့ကန်လို့ရတယ် so those are the tin snip က utilize ကတ်တဲ့ရှိမဲ့တယ် there will be the universal curve tin snip straight tin snip and left hand and right hand tin snip နောက်တစ်ခုကလေ kilo tin machine ရှိမဲ့တဲ့အပြားကြီးတွေကြောင့်ဒီ set ကိုသုံးရတယ်ဒါ kilo tin machine ပေါ့လေဒီမှာဆိုရင်ဒီကြောနဲ့ခုရှိတယ်အဲ့ကြားထဲမှာဒီ wall bank ကနေပြီးပစ္စည်းကိုထည့်ပြီးတော့ဒီအောက်မှာနော်ခြေထောက်နဲ့နှင်းချလိုက်ရင်ဒီပစ္စည်းကိုဒါဖြတ်လို့ရတယ်ဒါဆိုရင် kilo tin machine လို့ခေါ်တယ် so kilo tin machine is utilized in this case here is a cutting jaw there's a bed so you put the work piece on the bed and then you have to press it lever foot lever and then this one will be go down and then we cut the pieces so ဒါ kilo tin machine ရတယ်တန်ကိုဖြတ်လိုက်တယ်ဗျာဖြတ်လို့ရတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ wall bank ကနေပြီးတန်ပြားကိုဒီကနေထဲလိုက်တယ်ထဲလိုက်လို့ဒီမှာဒီလာပိတ်လို့ဖွင့်လို့ရတဲ့ကြောရှိတယ်အဲ့ကြောက cutting jaw ဒါ wall ဒီပစ္စည်းတစ်ခုကိုဒီကထဲလိုက်တယ်ထဲတွန်းလိုက်ပြီးတော့မှအောက်ကခြေလေးကိုနင်းချလိုက်တယ်ဆိုရင်ဒါအောက်ကိုကျလာပြီးတော့ဒီပစ္စည်းကိုဖြတ်လို့ရတယ်ဒါ kilo tin machine ပုံစံအော်ပတ်ချလိုက်တဲ့ hand part တွေဒီအသေးပစ္စည်းအသေးတွေဖောက်လို့ကြတော့ hand part ဆက်လို့ရအောင် this is for the hand part utilize to cut the small pieces နောက်က direct punch ကိုခေါ်တယ် direct punch ကလည်းပဲပစ္စည်းကိုတော့ဖောက်လို့ရတယ်ပစ္စည်းဖောက်ဖို့ direct punch ကိုသုံးတယ် this is a direct punch in the meantime you also utilize a direct punch အဲဒါကတော့ဗာလဲဆိုရ folder တွေ back folder ကဒါသုံးပြီးတော့မှဒီ lever မှာ lever နှစ်ခုရှိတယ်ဒီ lever တစ်ခုထည့်ပြီးတော့ဒါကိုပိတ်အောင်လုပ်လိုက်ပိတ်ပြီးတော့ဒီအောက်ကဟာကိုနော်ဟဲ့တဲ့ဒီ handle ကိုအောက်ဆွဲချလိုက်ရင်ကြောကပိတ်သွားမယ်ဒီ handle ကိုမှအပေါ်ကိုထောင်လိုက်တယ်ဆိုရင်ပစ္စည်းကိုတော့ဒါပုံခောက်လို့ရတယ်ပစ္စည်းဒါအဲ့ဒီပစ္စည်းကိုဒီကြားထဲမှာထည့်လိုက်တယ်ထည့်တဲ့ကောင်ကသူ့မှာနှစ်ခုရှိတယ်ဒီဘေးကအပေါ် handle ကိုလက်ဝဲဘက်လှည့်လိုက်တယ်နော်ဟိုလေအဲ့နိုင်လက်တာနဲ့ပြောင်းပြန်လှည့်လိုက်ရင်ဒီຢာတွေကပိတ်သွားတယ်ပိတ်သွားပြီးအောက်က handle ကိုဒီအပေါ်မားလိုက်တယ်ဆိုရင်ပစ္စည်းကိုခောက်လို့ရတယ်ဒါဆိုရင် folder လို့ဆိုပစ္စည်းကိုပိုက်တွေပါတွေနော်တန်ကြားတွေပါတွေခောက်ဖို့အတွက်ဒါသုံးတာဖြစ်တယ် so here is this is the bender folder this is the tools are clamping handle and this is for the wing handle so that we put the work piece here then we rotate the clamping handle in the crosswise the work piece will be whole and then this wing handle rotate to the crosswise position then the sheet metal will be whole the sheet metal ခောက်ဖို့ပဲเนาะခောက်ဖို့ပဲသုံးတဲ့ပစ္စည်းဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ရှိမဲ့တယ်မှာကတ်လို့ရဖို့ကီလိုလေးမရှင်းသုံးတယ်เนาะအသေးဆိုရင်ကတ်ဖို့ဆိုရင်တော့တင်းစနစ်ကိုသုံးတယ်အဲနောက်ပြီးလိုအပ်တဲ့ပုံစံเนาะခောက်ဖို့အတွက်ကျတော့ပိုးလေးမရှင်းကိုသုံးတာဖြစ်တယ်အဲနောက်တစ်ခုကတော့ load tolerance measure နဲ့ load tolerance measure များတော့နောက်တစ်ချိန်မှာဆက်သွားမယ်ဒီဘာနီယာကလစ်ပါတွေဘယ်လိုသုံးတယ်ဆိုတာတွေတော့ဖော်ပြတယ်ဒါနောက်ချိန်မှာသွားမယ်မိုက်ခရိုမီတာတွေသုံးတာဒါနောက်ချိန်မှာသင်ကြမယ်နောက်ပြီးတော့နော်မိုက်ခရိုမီတာသုံးတဲ့နည်းတွေဒါနောက်ချိန်မှာသွားမှာတော့ dismantling နဲ့ assembly method ကြတော့သူကဆိုတာပူလာရှက်တွေပါတွေပူပြီးပဲလုပ်ဖို့ပဲရတယ်ပူလာနဲ့သုံးပြီးထုတ်လို့ရတယ် so this is for the we can start dismantle so we use the puller to pull out the pulley so this is the puller နောက်တစ်ခုကတော့ဒါစီက protective machine တွေဒီ wood ကဒီ motor ကိုလုပ်ရဆိုရင်ဒီ motor မှာရှိတဲ့ nut တွေဖြုတ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့မှဒီဟာကိုဒီ cover ကိုတော့ puller နဲ့ဖြုတ်ရမယ်အဲ့ဒါဒီ motor မှာရှိတဲ့ဖြုတ်တဲ့နည်းတွေ so we also need to measure the tie indicator we also measure အဲ့ shut ကဘယ်လိုတဲ့လားမတဲ့လား tie indicator နဲ့တိုင်းရအောင်ဖြစ်တယ်
So this is a we disable the motor. You can see the light. Motor ကိုဖြုတ်လိုက်ရင်အဲ့ဒီပုံစံနဲ့တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘောနဲ့ပတ်သက်ပြီးနော်ဘောဘယ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး inner body outside body ကိုရှိတယ်ဘောဘယ်တွေတွေ့တိဆောက်တဲ့ပုံ So this is a construction of the ball bearing. So when you dismantle the expose of the starter motor, you can see like this. The starter motor ကိုကားမှာရှိတဲ့ starter motor ကိုထုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုံစံတွေ့ရမှာဒီမှာရှိတဲ့ armature တို့ဒီမှာရှိတဲ့ ball bearing တို့ shaft တို့နော် pulley တို့နော်ဒီလိုပုံစံနဲ့ဖြစ်တယ်ဒါအဲ့လိုပုံစံနဲ့မှတ်ထားပြီးတော့မှနော်စဉ်းစားမှတ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီတိုင်းပဲပြန်ပြီး assemble လုပ်ဖို့လိုတယ်။ပစ္စည်းကိုဖြုတ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ပစ္စည်းကဘယ်ကနေပဲစိတ်ကဘယ်လိုသွားတယ်ဆိုတာကိုပုံနဲ့ဆွဲထားရမယ်။ဆွဲထားပြီးတော့မှပြန်တက်တဲ့ခင်အဲ့ဒီစိတ်ကိုစနစ်တကျပြန်ပြီးတက်ဖို့လိုတယ်။ဆိုတော့ when you are dismantle all the component you have to mark you have to scan you have to take that photo and then you have to follow accordingly to be assembled. Now, workshop နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကျွန်တော်တွေပြုလုပ်တဲ့ဟာတွေ workshop practice တွေနေတက်တွေပြုလုပ်တဲ့ဟာတွေဒါတော့ကျွန်တော် Australia ကျောင်းမှာတော့သုံးတဲ့နည်းတွေပေါ့လေသုံးတယ်ว่า proprietary လုပ်တဲ့နည်းတွေဒါပစ္စည်းဖောက်တဲ့နည်းเนาะဒါနဲ့ပတ်သက် punch လုပ်တဲ့နည်းတွေဒီလိုကူပေါက်စေလုပ်တဲ့နည်းတွေအဲ့ဒါတွေပေါ်ပြလာတယ်ဘယ်လိုပါတွေသုံးရမလဲဆိုတာတွေပေါ်ပြလာတယ်နောက်က name plate နဲ့လုပ်တဲ့နည်းတွေเนาะနောက်သူကပုံခေါ်တဲ့နည်းတွေ train လုပ်တဲ့နည်းတွေဒါရေးသားထားတာဖြစ်တယ်သူ two-part body လုပ်တဲ့နည်းတွေ two-part material တွေသုံးလာတယ်တော့သူက two-part handle ပြုလုပ်တဲ့နည်း handle မှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့ pipe ကိုသုံးပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ပုံခေါ်ရမယ်ဒါတွေပေါ်ပြလာတယ်တော့ glider ကိုသုံးတယ် training နဲ့ cutting လုပ်တဲ့နည်းနောက်က spanner နဲ့ပတ်သက်တဲ့လုပ်တဲ့နည်း long spanner ပြုလုပ်တဲ့ exercise တွေရှိတယ်ဒါတွေလည်းခင်ဗျားတို့เนาะဒီ GH တွေမှာအဲ့ workshop တွေကိုအဲ့ပုံစံတိုင်းသုံးလို့ရမယ်အခုဒီ workshop ဒီစာအုပ်ကိုလည်းခင်ဗျားတို့ download လုပ်ပြီးတော့လိုအပ်လို့ reference သုံးလို့ရတာဖြစ်တယ်ဒါကတော့ trade gate တွေနဲ့ပတ်သက် trade dimension gate တဲ့ပုံစံတွေအဲ့ပုံစံတွေရှိတယ်အဲ့ဒီသင်ခန်းစာမှာတော့ဗာလဲဆို workshop practice ကိုအဓိကထားပြောတယ် workshop practice မှာအဓိကเนาะသုံးတဲ့ workshop ပစ္စည်းတွေသုံးတဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေเนาะအဲ့မှာ work ပစ္စည်းကိုဘယ်လိုတိုင်းတာမလဲဘယ်လိုခိုးလို့မယ်အဲ့ဒါတွေတိုင်းတယ်နောက်ကဖောက်တဲ့ပစ္စည်းတွေ hand tool တွေ power tool တွေเนาะရှိမဲ့တဲ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့နည်းလမ်းတွေကိုသုံးတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချိန်မှာဘာလို့တင်မလဲဆိုရင်တိုင်းတာတင်မယ်ပါနီယာတို့ micrometer တို့သုံးပြီးတော့ပစ္စည်းကိုဘယ်လိုတိုင်းတာလဲတင်မယ်တင်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ workshop ကเนาะဒီအခန်းကိုပြန်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီနေ့ workshop ကဆိုရင်ဒီအခန်း3ခန်းရှိတယ်เนาะတမ်းပြီးသွားမယ်ဆိုရင် IUI Technical College တော့ဝင်လိုက်မယ်ဒီလိုတော့ IQI Technical College တော့ဝင်လိုက်ပြီးတော့မှအဲ့ website မှာအပတ်စဉ်သင်ခန်းစာရယူတာဆိုတာကိုဒါပြည့်လို့လိုက်စေအပတ်စဉ်သင်ခန်းစာမှာAdvanced Diploma ဒီ site ရှိတယ်ဒါ BE course လောဆယ်က first semester ဒီနှစ်ခုတင်ထားတယ်Advanced Diploma နဲ့ဒီ General course ကိုတင်ထား second semester မှာထပ်ပြီးတော့ဒီ page ကိုထပ်ပြီးတိုးမယ်ထပ်တိုးမှာအခုလောဆယ်ကပေါင်နှစ်ခုတင်ထားတာပေါ့လေပေါင်1ကို9နဲ့ပေါင်1ကို8နဲ့နောက် second semester မှာ BE အတွက် specialize ပေါင်တစ်ခုလာမယ်နောက်ပြီးတော့ Advanced Diploma specialize ပေါင်တစ်ခုလာမယ်အဲ့ဒါတွေကတော့ BE course တဲ့ဝါဖို့အတွက်အခုခုလောဆယ်က Advanced Diploma ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါင်1ကို8ကို clear လုပ်လိုက်မယ် clear လုပ်လိုက်တာပေါင်1ကို clear လုပ်ရမယ်လုပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီ workshop practice ကိုသွားမယ်အဲ့မှာသုံးရမယ့်စာအုပ်တွေက3အုပ်ကျွန်တော်သုံးပြင်မယ် E1 ကို1ရယ်1ကို2ရယ်1ကို5ရယ်3အုပ်ပြင်မယ်အခု1ကို2ပြင်တာတစ်ခါမှကြံတယ်နောက်ချိန်မှာတော့1ကို2နဲ့1ကို5နဲ့ပေါင်းပြင်မယ်1ကို1ကတော့1ကို2က hand tool တွေ workshop လုပ်တဲ့ဒီတွေ1ကို5ကတော့ assembly လုပ်တဲ့ဒီတွေပါတယ်1ကို1ကတော့ safety နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းများပါအခုလောဆယ်ကျွန်တော်က1ကို2ပြင်တယ်1ကို2ပြင်ပြီးနော်တော်တော်များများပြီးသွားပြီ1ကို2ကတစ်ခါမှကြံတယ်ဒီ micrometer တိုင်းတာတဲ့နည်းတွေနဲ့နော် metallurgy ဘာညာအဲ့ဒါတွေပါတယ်ဒါတွေကနောက်အခါမှာတင်မယ်နောက်ပြီးတော့1ကို5ဆက်တယ်ပြီးတော့မှ E1 ကို1ကနော် workshop occupational health safety တင်မယ်3-4ချိန်လောက်တင်လိုက်ပြီးရင်တော့ဒီအခန်းပြီးမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်တင်ရမယ်အခါနောက်တစ်ခုကတော့ခင်ဗျားတို့လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်နော်ဒီ website ကမြန်မာကျွန်တော် website ကိုကျွန်တော်တင်လဲဆိုရင်အစားမြန်မာ professional engineer ခုမှတင်တယ်ဒါပေမဲ့အဖွဲ့ဝင်3000ရှိတယ်အဲ့ဒီခုကကျွန်တော်ကဒီလို hack လုပ်ခံရတော့Facebook ကနေကျွန်တော်ရအောင်ပြန်ကြိုးစားတော့ပြန်ရပြီဒါပေမဲ့အဲ့ရအောင်
ထပ်ပြီး head လုပ်မှထားအောင်ကျွန်တော်အားချိလုပ်လိုက်တယ်အားချိလုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်တဲ့အားကြတော့နော်အဖွဲ့ဝင်တွေသူ့ member တွေဖတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ group member တွေကတင်လို့မရဘူးနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဖွဲ့ကိုနော်တက်တစ်စင်တစ်ဖွဲ့ထပ်ဖွဲ့လာတယ်ဒီမြန်မာ professional engineer group ပဲနောက် group တစ်ခုထပ်ဖွဲ့လာတယ်ဒါ www.ipe မြန်မာ .org ဒါမြန်မာနိုင်ငံပညာရှင် engineer ဖွဲ့ချုပ် The Institution of Professional Engineer မြန်မာအဲ့တော့အဲ့ IB ရဲ့ website မှာကြည့်လိုက်ဆိုရင်မြန်မာ Professional Engineer Group ဆိုတာဟောတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် www.ipe မြန်မာ .org ဒါကိုဝင်လိုက်တယ်ဝင်လိုက်တဲ့အခါမှာ www.ipe မြန်မာ .org www.ipe မြန်မာ .org ဒါမြန်မာနိုင်ငံပညာရှင် engineer ဖွဲ့ချုပ် The Institution of Professional Engineer မြန်မာအဲ့မှာကျွန်တော်တို့က IBM Technology ရဲ့ University နဲ့ဖွင့်လာတယ်ဒီ IBM ကအမေရိကန်မှာရှိတဲ့ International Federation of Engineering Education Society နော် IFES အမေရိကန်ပညာပြုမှာရှိတဲ့ကမ္ဘာနော် engineer ပညာရေးအဖွဲ့ချုပ်အဲ့ဒါမှာကျွန်တော်အဖွဲ့ဝင်ရလာတယ်နောက်ပြီးအင်္ဂလန်မှာရှိတဲ့နော် Society of Professional Engineer UK International အဲ့ဒါမှာလည်းကျွန်တော်က member ရထားတယ်ရလာကျွန်တော်တို့စီကအောင်တဲ့ဖွဲ့ရအမေရိကန်ကလည်းအပြီးမှပြုမယ်နောက် UK ကလည်းအပြီးမှပြုတာရှိတယ်နော်အဲ့ဒီရှိတယ်အဲ့ဒါအဲ့မှာဆို IBM Technology ရဲ့ University က IBM Technical College က IBM Technology ရဲ့ University ရဲ့နော်ဒီ training ရဲ့ education branch ဖြစ်တယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့ကျွန်တော်ဆက်ဆက်ထားတယ်အဲ့တော့ဆက်ဆက်ထားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော် social media group ရှိတယ်အဲ့တော့ The Institute of Professional Engineer မြန်မာ Facebook နော်မြန်မာ Professional Engineer Group မြန်မာ Professional Engineer Group ကနော်ဒါကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒါကို click လုပ်လိုက်ဆိုရင်ဒါနော်ကျွန်တော် Facebook ရှိတယ်ဒါမြန်မာ professional engineer group ကျွန်တော်ဖွဲ့ခဲ့တဲ့ group ကအင်္ဂါပေါင်း3000ရှိတယ်အဲ့ဒီ group ကကျွန်တော်အားရှိလုပ်လိုက်တယ် head လုပ်ထားပြီးတော့ခုနပြောတဲ့ Bangladesh Civilian Force ဆိုတဲ့ဖွဲ့ရတယ် head လုပ်တယ် head လုပ်တာကိုကျွန်တော်ပြန်ရအောင်လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ head လုပ်တဲ့အကောင်တွေကိုကျွန်တော်က block လုပ်လိုက်တယ်နော် Facebook ကကျွန်တော်ပြန်ရတယ်ရပြီးတော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကအားရှိလုပ်လိုက်တယ်အားရှိလုပ်တဲ့ဆိုတာကျွန်တော်တင်တာတော့ကြည့်လို့ရမယ်ကျွန်တော်အဖွဲ့အသစ်နော်ပို့စီပါတင်နေတယ်ဆိုရင်ဒီအဖွဲ့ကိုယူလိုက်ပါView မြန်မာ Professional Engineer Group နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ click လုပ်လိုက်မယ် View မြန်မာ Professional Engineer Group အဲ့ group ကို join လုပ်ပါအခုအဖွဲ့ဝင်400လောက်ရလာပြီနော်အဲ့မှာတော့တက်တာတင်လို့ရတယ်ဒါလို့ကျွန်တော်ကမူလရှိတဲ့နော် group ကိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့တေးသေးချာချာနော်ပြန်ပြီးသိမ်းလိုက်ရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဖွဲ့ဝင်3000ရဖို့ကလွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်2016 April ကစဖွဲ့လိုက်တာနော်ဖွဲ့လာတော့တိုက်ခိုက်မျိုးစုံနဲ့ဖွဲ့ရတာအဲ့တော့အဖွဲ့ဝင်3000ရအောင်ဒီ group ကျွန်တော်ကလွယ်နဲ့ရှော့မပေးနိုင်ဘူးဒါကိုကျွန်တော်အားရှိလုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့နောက်ဝင်လာတဲ့လူတွေကတော့ဘာမှ group ဝင်လာတဲ့လူလည်းဘယ်တော့သူကထုတ်ဖို့မလို့အဲ့မှာလဲကျွန်တော်လူအားကျွန်တော်တင်အောင်ပါဖြစ်တယ်အားကြောင့်တော့ close group ဖြစ်တဲ့အတွက်အဖွဲ့ဝင်ထွက်လိုက်တဲ့စိအဲ့မှာတင်တာကျွန်တော်ရပါမဟုတ်အဲ့တော့အဖွဲ့ဝင်မထွက်ပါနဲ့နော်မထွက်ပါနဲ့ထွက်တဲ့လူကတင်တဲ့ information မရရုံပဲရှိတယ်နော်အဲ့တော့ကိုချင်းနေတာတင်နေတယ်ဆိုရင်ဒီ group အတိတ်ကိုထပ်ပြီးတော့ဝင်ပါနော်အားကြောင့်လို့မြန်မာ professional engineer group ဟောင်းမှာ3000မှာလဲကျွန်တော်လိုတဲ့lesson တွေ note တွေကျွန်တော်တင်မယ်ကျွန်တော်တင်သမျှတွေကတော့ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေတင်တာပဲဒါတရားတွေကလော်ထုတ်တဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တင်တာမဟုတ်ဘူးကိုယ်အကြောင်းကိုပဲကြွားနေတဲ့ဟာတွေလည်းကျွန်တော်မတင်ဘူးเนาะပညာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့ပဲကျွန်တော်တင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ group ကထွက်လိုက်ရင်ပြန်ဝင်ဖို့မလွယ်ဘူးဘာကြောင့် close group ဖြစ်တဲ့အတွက်เนาะဒါမလို့အဲ့ဒီ group ကဆက်နေဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့တင်ရင်တဲ့ဟာတင်ရင်လည်းဆိုရင်တော့ဒီ group အတစ်ကိုဆက်ပြီးဝင်ပါနောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ဒီခုတင်တဲ့သင်ခန်းစာတွေတော့ကျွန်တော် page လုပ်ထားတယ် web page မှာတင်ထားတယ်တင်တဲ့ web page ခု web page ဟာလေးကျွန်တော် live နေတာအကုန်လုံးက